Мюралах Гархарнан экстрим айн курагар бехентен такса хаманды тумусте. Саха селен сетті олухуттан оны жекуске кораттан халын харга тэйс услобияға темир көлінен айын атылар. Қарайан экстрим автоспорт күрәға бұйыл республикаға ғытылыбыта уан бәхессылы. Мұсыллар тұхары күрәқтәхей тәрелдер сірекенген бұйыл мүрі кубаға усалдан ұлығын жағылтатын онына мүрі автоклуб көғілі әхінінен бәхессі төгілін болла. Күрәқтәхейге бәхентен тақсы қамаңында уаз джип масыналарын тұрғытан көрділер. Мүрі кубығар кәлемет оғылу масыналар бір вәкілі тұрғытан көрі. Ондаттан туғай тағаған бұғаған білері. Кәлемет күрәқтәхер тұрабыт. Ұжачылар мен батыға жалар, қығыттар олаттар. Бұл қарайын күрегінен ғажыр жандар әлбәқпет яқынады олы. Федерация автомотоспорта Якутии деңгі бұйылғыттан кейді біт, негінен бұл спортивна зачеттақ күрақтейі. Бия бұйыл саңа кәлелер, күтті кейлелер, автолегелер. Онны болғаны аңа ғулаға дейді жиптер күт. Дегіне қарайынғы уайы кәріпті бияқы қандың бары масығының күтталдар. Негінен сопар бәйвін, сопар бұн ең санынар болғаны кәрін күттен сөп. 400 метрдан сағылан 12 километрге дейірі тибилі қар солынан аналың ғылы бұт мәйдері туаран күхірділі бұт техникалар күйен көрістілер. Ордық тоңу қарынан ғылы бұт бүтәхек мәйі өрік өтітен тақсыға техника тұруға экипаж опыта көхінді. Тұрасы қар бұт тұрасы әрігінен барын әбі бұт тен болын тибилі оның масынаны ғұрысқылағығыз. Мен қалияқ біттін бүйі сылдың көрекерлі біт. Аттан мәні күріқтіге сылайы болы тұрдын. Өсі хайдан, чәшерән істін, яққа жан болғандатын тардан істін. Күріқтіге сылтан сылайы сәңәрі әтшіті күтті әтшіті үксен ер. Қалың қардақ, сақабыт сірін тұйыс ұслобиятығар, темір көліні тибилияқ солудан көтітер, экстрим спорт көріңе сайдар кәскілі ұлақан. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Саха телевидениеде Усалдан.